Malawi Brief. Kutsatira kusegulira msika wa fodya kumene anduna za ulimi anakatsegulira lero, kodi mavuto amene dziko lili kudusamo akhoza kutha chifukwa cha kusegulira kwa msikaku? Komanso pa pologalamu yachidzuloyi pali nkhani ina imene inachitika wikendi, nkhani yokhuzana ameya a mzinda wa Lilongwe amene analetsedwa kuti asakhale nawo pamwambo wopereka mphoto pamene Bullets imakumana ndi Wanderers mu Chilire Shield. Takhalani pomwepo kuti mumve zonse. Pani zinachitika ku Bingu National Stadium sizidalemekeze mwini mzinda kumeneko kudachitika ndithu zosakhala bwino ndi anthu anatero kuti ayi tapepesani zimenezo si treatment yabwino kumukoka meya wa mzinda iye ali pamalo acho onera mpira sizinakomere ena ndi amati ayi tapepesani. Ndi timatero kuti ngakhale zimene zili choncho koma bwanji tisayiwalebe kuti mdziko muno mafuta agalimoto akusowa komanso nkhani za kuthimathima kwa magetsi madera ambiri zikupitirira. Ndi timafuna titadziwa kuti kapena mwina mavuto enawa kupatula izopepesanazi koma mavuto ena amene amanga mthenje mdziko muno angathe kuchepa mwina chifukwa chakuti msika wa fodya tsopano watseguka chifukwa mayi Loza Mbirizi ndi amene atsegulira msika wa fodya kuja kukanengo. Ndi kumeneko mtengo woyambira waukulu ndi $2.50 kapena mwina chembekezo chathu cha mavutowa chili ku fodyako. Timafuna timve maganizo anu mmene msikawu wayambira. At the same time, was it necessary for the Football Association of Malawi to apologize kwa mwini mzinda wa Lilongwe? Was it necessary? Mukakhala pay noyo amene mmatsatira ndithu zinthu chimveso maganizo anu. Koma nangataona ndi tsopano kusowa kwa mafutako enatu kumangochi uko ataya mioyo okwanira 4 mu nyumba imodzi mmene amasunga komanso magona momwemo amasunga mafuta galimoto. Basi mioyo yawo yapita. Kupatula kuti mioyo yawo yapita ndipo tikulira ndi manja oterowo. Kodi inuyo zakhudza bwanji ntchito zanu nkhani za kusowa kwa mafuta agalimoto zimene tayambapo kuti timve maganizo anzika madzulo anu fambira yamba kuimba foni tikatero ndiye kuti aliyense timpasa 2 minutes. Madzulo anu ndikugwira ntchito ndi mnyamata kuchokera ndithu komwe ku Blantyre amene ndithu kwawo ndi kuchileka tuyankhula pano anthu akuchileka wanu Henry Malunga ali pa makina kuno ku Lilongwe kuti timvane pano tiyankhulane kuti madzulo ano tutsatira zotani. Kodi ine si Moses Makawa, ino ndinu ndani? Comment yanu ikuzungulira pa nkhani iti madzulo ano. Tiyambepo kutola ndithu ndemanga za mzika pa line pali ndani mwaswera bwanji muli live. Maswera bwanji wawo. Ine ndaswera lanu dzina tikudziweni kumene mwa tiimbira. Ine kuimbira kuno kunchewu Eliaza Cornelius Twaula. Mukuzitsatira bwanji nkhani tukambira nazi kunali kuyenera? Hapo yapa kuzana ndi ziweza nyizingira fumu wa nzinda. Yawo wata bwino akuenda kupepesa maningandemera kuti zilimo. Koma kumbali yanga kunena kuona ulikoti afumu wa kumeneko anavala motani. Kodi adapeleka kutenga woti akakhala nawo kumeneku. Chifukwa iwacha amenera kuyenda kukakhaso ndi sekirize yawo. Choncho nkutenga kuti anthu amene amayendesa dongosolo zakirirezo chani ndimene somwene adavalira ngati afumu sana azindikire. Ndechoncho tikoza kungoza chala afamu kuma pamene so afumu sana ziyenereze yayi. Chabwino. Chifukwa loko ndiwo ngati afumu aloso mpaibulo ndikati ndikeza pang'ono. Fumu ina inakweza mkhandola ukwati. Anthu amene anawayitana kudaliza kuti sana piteko. Adapita kunjira kunena kuti kaitane na anthu ena.
padongosolo lake aliyense opita kuphwando lako limene lijakalowa amapezera amakhala ndi chovala chaukwati. Okay. Koma wina anapezeka kuti chovala chaukwati chimenechi analibe. Ndipo anafunsa kuti kotiwe walowa bwanji muno wopanda chovala chaukwati. Eya izizo zili chimodzimodzi afumu ayakanakhala kuti wo avala mwanga mmene ameneyo okhala afumu anthu anakazindikira kuti awa ndi afumu. Chabwino. Koma ngati akasopita wosadzovala ngati mmene akuyenera monga ngati munthu wamkulu nkutheka kuti awa tikaloza chala kuti sanalemekeze sanadziwe kuti iwo ndi afumu. Chabwino. Ndiye kumbali yawonso nawonso ayenera adziunike kuti kodi ndidandili bwino mmene pamalowo kuti akandisamala monga mfumu. Chabwino. Kumbali nyinayi ngati yokuzena kusowa kwa mafuta komanso magetsi. Izi ndikhala likulu limene no poma limene lango zotchedwali tilaliso ndi vuto ngati lomweli ndiye awawa amenena kuti atiganizire ngati Amalawi tikuzunzika. Chabwino. Pano wanilira tikugula pa 15,000 pa black market. 15,000 ya Malawi. Black market. Kuti ife ndizimene amalonjeza. Chabwino. Koma midziku timadalira tinjinga takabaza kamoto kuti tizengerane ngati odwala ngati ine ndakhala kuno kumudzi kwenikweni. Atiganizire kuti 15,000 mtunda woti tichoke ngati kumene ndili kutsangano wafika kunchewu kubono kuchipatala. Tikusowa 4 liters kuti 60,000 kuti tiyendere timene kuti ino zakuti anthu ndife tili kale pa mavuto wena. Chabwino. Ndipatse mpata anthu ena ndakatha kulankhula zambiri koma apatsenso mpata zathu athu koma mfumuyi iziunike kuti kodi idali bwanji kuwapita kumene. Tathokoza kunchewu tikumbuseni dzina lija. Ine Eliazara Cornelius Tiwaula kuyambira kuno kutsangano kwa Dobiko mboma la Nchewu. Kutsangano mukhale ndi usiku wopambana kumchewuko. Zikomo kwambiri kumene konse ntchito yabwino. Zikomo akuti afumu muziunike choyamba munavala bwanji kupita ku masewero ampira panalibe chovuta kwa mukadazilemekeza. Nkhani za mafuta akuti 15,000 ndi per liter ya mafuta. Kodi izi kuyenda pamenepo kuzunzika. Well, tipitire kumva maganizo pa line pali ndani madzulo ano. Bwana maswera bwanji? Maswera bwanji. Ine ndaswera ndikuti kumeneko. Bwanji njalo kuti. Perekanitu maganizo anu nkhani ngati mukuyitsatira mutsatirapo 2 minutes yanu yayamba. Okay, abantu ngani zampira zo. Sanga bebeke chipepeso iwana liko mweko koma mutaona kuti afudika dakapedwa dakamali kupepe. Iwa anendera apereke chirezezo. Koma pamene ngara mukanizira kutirako ngara naira ndi. Yara anendera chipereka chirezezo. Kuto mwe otalai sekoza kumali kupepe. Angamina mutokula arani. Kandi amafuta iyi ine imene ndayiona pamalaika ano kusayamika zimene anzanachita bwanguyomu mafuta amagulizwa chino chino imene imathandizira kuti gavumenti imene magulizana za mafuta ayi mabweretsa iyoyo kumaku koma pakuthetsa zimene zija ndiye adapereka mpata kwa aliyense kuti athu katenga lero panopa malo okatengawo kulikolo angasamatero ndiye ine ndikuona kuti nkhani mafuta iyi olofaja wayamba mababa nisipatuleko bata ingona kuti mawe mafuta kusowa bali Kukosa kwanza onja Kingsley mkhale kusowa bana. Kugira kumva magazizo anzika. These are just main stories that are making headlines in this country. Silicon Valley remote in this year. What are you supposed to say? Kumasiya ija ija kumasiya mabali. Masura bwanji pala inala. maswera bwanji Masura tuide. Tisimile kumene kutukachi. ine tumwafika kuna mitete lilongwe chenjironi atonera msonziko Azimba tsopano mwasina muli chifuwa. ine rundi kudwala mtsogoleri Ayi chite pang'ono kuti mpeze mankhwala. Azimba nkhani iyi 2 minutes yanu yayamba. Mukutola nkhani iti pa nkhani ziwiri zimetukambirana panosi. ine tumakamaka kungofuna ndime pa ame athu ayawa. Alright, atani tsopano abeya. Amenewa ineyo ndali kumpira konko koma ndazindikira dzulo kuti Lilongwe wathu kuno tili ndi meya. Azimba ndi pa TV pano.
ineyo ndimangodziwa zonena kuti tili ndi meya ukuplanta yakukha chifukwa amene amondekera pa ground. Iwo aja titatiende mzindamo amangosila city kaya mwina amangolamulira kudziva ufumu chabe komano azawo amapita pa ground kumauza anthu panganiza kuti ukatero paja munthu umakhala ndi chukupereka kumakupatsa anthu ulemu kuno kumpirako sikudakhalanso zachibwana iyayi koma newo aja wasangobwera pa ground kukanena zona kuti tiwapepese kapena awapepese afa mwinda awapepese komano iwo as a man sajira duno pena pake fabwezi tione mulongo mwathu muja muli clean kuno bwino. Azimba mwafika poyikhazika pansi mfumu ya mzinda kumayiyankhula. Mfumu ulundi munthu ndipo yeyo jasimapanga chiganizo payo kaifi na president sapanga chiganizo payo kamakhala ndi alangizi. Chabwino. Ife na amene likhozwauzaso iwo kupeza munthu sachotsa chitsatso chake iyo kama kuona na azawo. Chabwino. Akoze tiwaone kuti anthu oti ndi mtsogoleri pakuti kuti ayambe kukoza mkati mwathu. Chabwino. Itudi tathokoza Babo Zimba muchire msanga kuna mitete mukhalendo sikopambana. Kupitirira kumva maganizo anzika pali nkhani ya $2.50 kapena imene ithetsa mavuto athu mwayendera bwanji msika uko at the same time was it necessary afam kuti apepese kwa meya wa mzinda wa Lilongwe nanga kusowa kwa mafuta kwakukhudzana bwanji magetsa timatimawa zithunzi zimenezi we are live and direct palaini pali ndani apa madzulana. Unchisiko mukutenga nkhani iti 2 minutes yanu yayamba. Mzinda wa okay mfumu ya mzinda wa Lilongwe ikutsogola imene bwanji muti bwanji kodi madzulano. Okay kunchisi taimani pabwino mukanga ndi mwasuntha network zokokera zambiri zikuchitika. Ndiye tikokere network simukumveka kuduka muna mungosuntha pamene mwayimapo mukundimva pamene please sopano mukumveka perekani maganizo anu mwati mzinda wa Lilongwe meya watani pa nkhani metu kamirani ndiona ngati afamu sana panje bwino akuluakulu aja amazothera ulemu chifukwa kati mfumu yazina ndeni wake mzinda. Okay. Iyo amatsuka apanje guide mirapo yambirira komwe kuti atasika awadziwitse kuti mene mafala chonchi maina banke chonchi adakaongosula zimene kwa sayo chepa. Okay. Koma kuwapeza magulunga mmene bajapa ndikizikitsa manyanzi. Okay. Itu ndikapita kunkhana mafurawo mafura zoyendera zonse nthaka pa nkhani ya boma tsopano. Chifukwa pomwe alambira lija mafura kana wakokhawo ndikokwesa kwa mafuta kusowa kayeke mafura aliko kawina yachepa zilizoti makoma ambuyo nazoneko. Okay. Kutendala kwawo kunali kumodzi kuli nkhondo COVID-19 izi zinakhanga ndikasokoneza ndipo lida mendo ufira chifukwa amene kupita chitsogola matinake zinjira zothamira kuti patakhala nkhondo mafura ikazokhala ochuluka nthawi yotere pange motere koma sizintha kanthu chifukwa pera wena azati kutalira 16,000 wena umene wali mwayi akupezeka koma kwathu kuno sakupezeka solo pang'ono unchisiko kuti sakupezeka lopa black market sungapezi mali ngati tuntunga ukali kuti ukapezi ndipo tungaenda opasiso ndithu. Well, tathokoza kumva maganizo anu kuti kuchisi mafuta sakupezeka nkhali black market maso afamu sanachite bwino amayenera kumupatsabe ulemu munthu wamkulu wa mzinda mkhale usiku wabwino kuchisi. Lero ndithu kuchisi tione kuti tipite mbali ina nkhani izi nzikuluzikulu tikunena kuti msikatu watsekulidwa $2.50 ndi the highest zimenezi mwina zisintha kapena mavuto amene tikumana nawo palaini pali ndani mwaswera bwanji. Ndaswera lano dzina kumene mwatiimbira tukuyambira kuno kuti Ntipe 1 dzina lanu kuba tapereka ni maganizo chuluke ngwanjuchi yakulumani ndi iti pamenepo. Ineyo ndiyambire hano kuza ndi meya wa mzinda wa Lilongwe. Oho imene yavutatu ineyo ndiona kuti yafamu ndongosolawo sana terebuno chifukwa no pamudzi pamakhala munthu mkulu amene amakhala fumu so mukumafuna upanga zinthu zanu mmene mukayipezeka ifumu so adongosola pamu kala apeza afuma mzinda wa Lilongwe kwauza kuti pali izi indi sana auze so sana pateralo kuti tikwere zavala zakuti zizatheke
bangira kutuzori avera abajo vaini abatu bastage menzo yitumanya zaina akapere tada koza amubere wacho hano kuza ndi amafura yo ndi vura ahondi menye kujirika kuti uwizo ndira zovura kuti bomba likuvanga pa bangu no sivanga mafura angazanga ndamenyo titokoze kumva maganizo anu zikomo pitira kumva maganizo anzika. My brother is communicating. Henry Malunga, do we need to break so that maybe we should come back? I should be able to understand. Fan Ambiria Wimba, there was a communication. I need to get it right. Should we continue the program? Kapina Tigidirebe ndi titenge break. I just need to be communicated right. Chabuno pitira kumva maganizo anzika. When he's ready, he's going to come and appear. Pachigrasi batuba kuti mwina atuze zimene ziwenera kuti timve. Masula bwanji pa line apa? Bwana masula bwanji? Well, amene ndithu ali chete. Titenge na masula bwanji pa line apa? Ndechuchitika ndi chani? Masula ko bwanji tatulaina, thousands of people are calling. Ikuvuta tsopano network. Masula bwanji pa line apa? Taswera kani masula bwanji? Dzina lanu ine ndaswera. Kumene mwatiimbira? Kudedza network yanu sili pabwino tasunthani pena paje mungoyima pabwino mukutenga iti nkhani madzulo ano yoti tikambirane inu ndife pano. Nkhani imene ilipo imene tikutenga madzulo ano nkhani ya tikutenga ndingodula tupako. Chabwino mune ndi ufulu umene 2 minutes yanu yayamba. Ine kufotokoza ngati kuyerekeza kuti afamu zimene achita kuzungulira. Munthu sanachite zolongosola chifukwa iwo munthu wake mzindayo ndiye mfumuyo ndiye munthu wake mzindayo ilongoyo. Ena akuti mavalidwe awo salazilemekeze anamvala ngati munthu mwina wamba. Mukuona kuti zimene zikuzokhalanso one of the factors. Murazuni chiratu zinthu zindolo kuti mwaone mina anavalire waja anavala mwa sports. Okay. Iwaja anavala mwa sports sana vala ngati anapita ku nkhondo ayi. Kugwirizana kumaloko. Iwaja mina anavalire iwaja anavala kugwirizana kumaloko kuti za sport iwo sana vala za sport. Chabwino. Koma kunena chilungamo kunena kuti kulemekeza mawu amene anayana ndikhudzana nena kuti iwaja ngati munava nena kuti poti ndine koma akanakhala ena bweza analemekezedwa koma mwina poti ndineyo kutsimikiza kuti iwaja akuona kuti mphamvu zawo ndikuti zopera chifukwa chani ngati mfumu ya mumzinda mulonga muja iwaja chilichonse chilichitika mulonga muja amayeneka ayidziwitse mfumuyo. Nditulika pamenepo ndiye tikapita nkhani ya foja. Nkhani ya foja kunena zoona zili mtengo wako amatazili azili nyanja nkwabweteka $2.50 siyabwino kuyerekeza ndi mmene zinthu zilili panopo. Chabwino panopo mafuta nkhani ya mafuta sitingakusole bwino chifukwa kuti mafutawa ndi dera lalikulu komanso ndi dziko lalikulu kusikuti ndi kumene kwankhale even ku Mozambique chani mafuta kulibe. Koma tikanena nkhani ya mtengo kuti foja akachoke kumene koko akapezeka kula fojawo chifukwa kula fojawo sakagulira kumba pa mulimi amatengera pakisira. Ndi mtengo ayikawo ndi mulimi kuti adalima fojayo adavutika naye kuchokanepera ndiye mulimiso apeze transport yoti akatenge fojayo kudula kwa mafutawo awapititsire ndazima kula mtengo umenewo. Mukuona pamene pakuti sing'ono kuti mulimi pamene pakumupweteka kwambiri. Kudula kwa mafuta sikunathandize ndi mtengo wa foja akuyenda kudula kwa mafuta sikuthandiza ndi mtengo wa foja ndi mtengo umenewo ayika. Machitule zinencho kuti mafuta amene adulira ndi mtengo umenewo ayika sizikugwirizana ayi kunena chilungamo pamene mulimi akumupweteka kwambiri. Chabwino ayi kudandaula akadachita bwanji kapena nanga maganizo anu. Iwo amene kakuti aoneka pa ground imene palili. Akamatiwe mitengo ichafunika zona kai pa ground imene palili. Kuti pa ground pa ndite kumene kumutchulira mulimiwo ndi pa ground pa zikugwirizana. Chifukwa panopo tiyerekeza kuti mafuta amene anali pa 4,700 chakuti. Ndiye kuti panopo pa 7,000 chakuti panopo kuyerekeza kuti pa session 6,700 chakuti. Ndiye kuti transport resource yadulaso taimosi. Ndiye iwo samene kaura mutsitsire mulimi. Amene kaso mulimi amubwezera chifukwa tunduyo. Urachoke kumene ali kwakapeze kuti okweterekeza achokene madero siyana kwamba kampani yokuwa foja sipira dera lililonse ili ndi madiraga amene magulira. Chabwino. Ndiye anthu kuti achokene kumene koko akapatsire. Ndi transport ndi drama zambirimbiri ndi kutuwa kwa mafurawo. Kuganiza kuti mulimi akapindula. Chiyamikire tithokoze kuti
nanunso mwayikapo maganizo anu perekanso mafunso kuti kodi mulimi pamenepa apindula adzathu ndithu amaganizo akumva sakupindula ndithu inenso maganizo anga amenewo zikomo kwambiri kunakulera mukhale ndi usiku wopambana kudedza ero ndi mafunso amakhala mkati mwa program ulibe yankho oyankha ndinu kumeneko akuti zadula pansipa machotsa ndithu malo senu kupita ku auction floors akutero kuti nzodula kwambiri ndiye kodi pamenepa mulimi apindula nanenso yankho ndilibe pa line pali ndani mwasula bwanji madzulo ano ndaswera maswera bwanji ndaswera lanu dzina la pansonkho kumene mwatiimbira ne Moses Chisobola kuno Kasungu anemu tikuthokozeni Kasungu mukutola nkhani iti pamene vandikambepo za ulimi wa Ford ndi umene wakubayani kwambiri muyankhula bwanji pa nkhani imene ya ulimi wa Ford pamene pamitengo inde kokuli neti sinambe bwino chifukwa chonene kuti tikanena zipangizo za fetereza zimene tinachitira kuti zokoti line kodi amene tagula motuka sizikugwirizana ndi mitengo zene ambira oho kokuli ndekuti palibe chimene tidezepo yani chabwino akanathotiganizira za mitengoyo kodi mmaganizira akadayambira bwanji hayi azitengera kuboma kuti kodi alithandiza bwanji koma mtengo simudakhutire nawo akhalenso pasi awunikire awunikire chabwino gawo langa lomwe limene tathokoza bwana Moses all the way from Kasungu mukhale ndi usiku wopambana zikomo iwa ngotolapo ya Ford ayi mulimi akuvutika akayipanga mastamp sikubalance please boma takhalenso pansi munikire zimenezi kuti akugula Ford awo mutauza zochita mwaswera bwanji madzulo ano aswera mwasabwanji bwana ndaswera Moses makalanga dzina ino ndi ani kodi palaini apa ndipita kuno ndi ani paboma pamene pakuchoka zotani we've got 3 stories or 4 stories that are making headlines tonight mutolapo nkhani iti ngati mutsatira ngakhale nkhani zikuti kuti zachuka koma tiyame muli 2 minutes make sure kuti musadutse pamenepo aya ine ndamkwa 5 minutes okay quickly pani yameya ndimamvesa chisoni ndimakumvesa chisoni ndi maliro ngati kumvesa chisoni kwake ndikuona kuti the way imene anapangira hando munthu anamuonesa ngati kuti munthu ndiopusa sakuza chimene akuchita ine zimene zidazo zinandikhuza ngati munthu wokona mpira kwambiri inenso ndi wamaule koma zinandikhuza kwambiri kunena kuti munthu uja anapita kumene kuja koma tikatenga kuti ngati mfumu ikafika pamuzi anthu amaipasa munthu kuti ndi civilian umata kutenga mpando wako kuipasa mfumu kuti ikhale by tradition so pamene pajapo zinanjira munthu akuyenda pa red carpet kunchosapo kuyambirira kwakwera pajapa kunchosapo so zimenezo zochitisa manyazi atakhala kuti ndi bambo ako zimenezo ukhoza kutambisa ndewu chifukwa chimene ndi chipongo chachikulu sizimasama amene ndiwozivika amene oyo siku kwa kutengera pambali ndikwawo kuti mwina simupereka nawo zikhomo mungoyima nawo pambali ati zikana pangapi kale weti koma munthu wa udindo wake ofesi yake kumpanga chonchija zinali zinthu zochitisa manyazi komanso weti imene inandikhuza kwambiri imene anazanena kuti akanakhala ngati jomo sanakapangire zimenezi zimene zoti munthu jana wawira kwambiri anawawira kwambiri mtima so izi zimunakundichita ineyo chifukwa kuti munandineyo kakundipe kusaka kutani koma anakhala kuti ndi jomo inenso ndikhuza kuti anakhala ngati jomo zimene zazo sanakankoka yonchijayo muganiza choncho faya ndikuganiza malingana ndi mmene jomo mmene amapangira zinthu zake jomo amatapita kunzuzu amatakula kulengo kuchokhala nawo kutani komanso by the way ndi presidentiso wa magla so ujeni wa ujeni ya maujeni ya makasala de sakanapanga choncho komanso ine kuona kuti anthu amulilongo sanamulandire meya kuyambira kaifa zimaoneka kuti anthu ambiri amakhala naye negative attitude muganiza choncho ndikuganiza choncho kuti amakhala naye negative attitude sanamulandire bwino komanso imene yayindikeza mchipongo yafamu amangoyenera kupepesa amene achidzamu chabwino so kunkhani yosowa mafuta ndi magesi choyambirira tinene tipemphe boma kuna kuti mwina zinthu zikamakhala ngachonchi mapresi aja ndiofunika
adziti yankhula ngati nzika adziti yankhula pafupi chifukwa munthu akakuyankhula chimodzimodzi akauza kuti akulu ulendo kuti mayenda kunyamuka 6 koloko koma ifoti galimoto yavuta tinyamuka 5 koloko ya madzulo pano manyamuka mamawa tinyamuka madzulo iweyo umazikonzekeresa wekha mentality kuti apa palibe chimene tingachite koma tinene kudigira nthawi yakuti yakuti. Okay. So pano magesi Bwana Peter Kundilande, I should believe kuti 2 minutes yanu yatha koma sina kuduleni. Mukadali palaini mwina titole ena mwina kapena phone inamva kuti 2 minutes ndimalire titole ena apa mazimene tamva kuti boma musangokhala mziti yankhula magetsi atime fachani. Don't just be silent. Anthu afuna atamadziwa ma updates. Give us the updates malingana ndi kulankhula kwa Mr. Peter all the way from Blantyre Kundilande amachoti pa boma Kundilandeko. Well, titole ena maganizo palaini palindani mwasula bwanji. Ndaswera bambo anga mumveka bwino kwambiri ndikuti kumeneko. So pano ndangochemerera phone yanu sayamba kubalalika tasunthani pamene mulipo tisasembane ndi mfundo yanu madzulo ano. Mwati ndikuti kumeneko. Basi kumveka ngati mungundimva. Ine mungundimva bwino kati. ndikukumva. Bola pamene patsopano. Dzina lanu ndi manga yanu kumene mwatiimbira. Ine ndi George Banda kuno kuna Mbuma. Kuna Mbuma kumatulapo nkhani iti chuluke ngwanjuchi. Ine natulapo nkhani ya mafuta. Chabwino liyankhulani mafuta ati. Mafuta ngati engine endesera zinthu mafuta akwera kwambiri. Akwera kwambiri. System ija inali yabwino yangoma zigoma jitu ji mafuta analingeta pa hafu. Nde adakapitiriza imene ija nachalimone kuti kukwakona koma ngasichita pamba chinthu chimondanga tichikuvuta. Koma zidakachikira bwino amalada akakhala ndi mpumulo. Kunkhani yokhuza za fojaso nde zikuoneka ngati nakuti utetimazina kuti mgodi wathu golide wathu amene ndi masamba ya foja zativutaso. Zavutira pati. Mitengo yosiri yabwino. Tuyembekezo nakuti pamene munthu ali mafoja ntchito ya foja ndiyo kupweteka. Kuti muli masangalale. Sereleza ndi zinthu zimaipwesena kukaguleso amwendelera. Amagwira ndi antchito amenekera kuti aganiziridwe. Maganizo anga amene kuyameya imene yoyo sana chite bwino amangwetikirana kuti apepesane basi. Amangoswekera kupepesana basi. Basi kungopepesana wina kugonja basi atangopepesana zimene zimakhala kuti zatha. Chabwino. Mambo anga kuna Mbuma ndikumbuse dzina licha. Mwapambiri. Amukhale ndi usiku wabwino kumeneko. Chabwino amene wakuti izozo za meya ndi amangofunika ngopepesana basi makhani zina za mafuta sizili pabwino. Fojaso ndi mulimi akuti wachoka kwambiri tengo suli bwino. Chabwino kumva maganizo anzika nakusiza chitikira mdziko muno. Sitingakafusa anthu aku Mozambique. Mwaswera bwanji madzulo ano? Ndaswera langa dzina ni Moses ino ndi ani kodi pa line apo. Ine ni Jonas Anderson Zilian. Kuti kumene kodi mwati? Kudedza maganizo ano ali pa nkhani iti. Maganizo anga ali pa nkhani yoti boma sikuganizira wathu. Pa nkhani iti. Pa nkhani ya zabiri zokula zamalanda foja wazizileta zamafuta ziwaja pajira mejoga legale na tapa uzanga programu mwanganika. Ai dandolano likupitira kwa wanthu oyenera akumvetsera kuti aboma sikutiganizira pa nkhani za mafuta nkhani za fodia sizikuyenda ndiye yayi amva ndikhulupirira kuti muzitsatirabe ndi Tuluntha television zimene nzika zimayankhula tamva maganizo ano kudedza paja kudedza ya mukhale msiko pambana. Mwambiri kupitirira kumva maganizo timachita lolemba lachiwiri ndi lachinayi zimenezi 6:30 maleka chama 7:20 pena kuti masiya space ya nkhani. Mwaswera bwanji pa line apa? Ndaswera bwanji. Ndaswera bwana lanu dzina kumene mwatimbira.
Ndinada John Kezamba ku Visanza. Ku Visanza uku titole nkhani tichuluke ngwanjuchi. Abati chilamwaje kangu mwina ndikutsa kuziwiri zatuzi. You are free to do so. 2 minutes yanu yamba. So na ineyo nkhani ya Ford yayi njoda ndaulisa. Boma ali bange zinthu malingana imene zinthu zilili kunja kuno. Okay. Mwina atatuluka nthawi zina zake mukakhawo kumudzi kwawo fama MP wa Santown ya. Adachoka kumudzi kwathu kunoko. Ndiye abwere ku nthawi zina zake samangu wa town mo akakhale kumudzi kwawo akaone mmene anthu ndalama ikuvulira kuti ayipeza. Akaone kuti anthu ntchito ya Ford ali magwidwa bwanji. Mwina sadza imaso patuto lapo. Okay. Kani ya mafuta. Mwafrika muno kokwira mafuta kwambiri kwathu kumalawi kuno. Kodi mukutero? Tuyena kuona pano pa zeho Central Africa ino ngati muone yokwira kwambiri kumalawi kunoko. Andi timene namvera anduna za mafuta akuyankha parliament. Yankha mo challenge zedi. Anati bwanji timve nawo. Agawa mauza kuti mabanga G and G government to government. Yes. Komana nkakuti ayimeneja bomba sina kuleko mafuta G to G. Ndipo G to G inaonesa kuti adaza tuuza kuti mitengo yene yakutsika ndipo mitengo zake mafuta fandi achakwera nachula zina mafuta sana kwere. Kuna advantage. Koma twaja ine maona kuti alibe chikondi mdziko lino. Saganizira kumene wanachoka. Ndipo anenera ndi tukuganizira kuti dzikoli ni mafuta amene afutitsa mafuta jakata pandu kwera mitengo ya $2 anthu mwina pakada wankula kwambiri. Okay. Sapa nopo $2 yo ndalama zingati. Mafuta ali ndi ndalama zingati pa lita. Andi anthu aja atinga Ford yochoka kuno ku Visanza ukafika ku auction floor. Ni nyadu ndalama zingati. Teteleza ndagula ndalama zingati. Okay. Andi ya ameya hii. Muli nayo semeneyo. Nzongu dandaulisa uzochitika ku Malawi kuno. Chabwino. Appointment ya munthu iwapanga mata chilichonse. Okay. Olutafika kuti pamalopo sana dziwe kuti iwe wabwera koma akangukuona amakupanga respect pabwera munthu wamkulu. Ena anati mavalidwe awo nkuthenga azilongosole kapena. Izozo ndenza pambali koma ngati munthu anavala kuchoka kunyumba kwake ndithu waulinda amadziwa kuti navala izi ifa cholinga chakuti koma suti mpakana kunchotsa pagulu pake kapena kunchititsa manyazi. Chabwino. Zinangofunika ulemu ndithu. Chabwino. Mauyanga yomaliza magawa. Please. Radio yathu iyi TV yathu ya luntha iyi ndi ya mpingo. Ndipo zikatha izi zitimandi apo maamu kuchipulumutso chilipo apa. Chabwino. Ndipemphe amalawa azanga. Luntha inati pa platform yoti tizibeka maganizo othandizira dziko. Yes. Koma tisapezepo mwayi wotukwanirapo azathu pa channel ya mpingo. Chabwino. Ndiye maganizo anga amenewo kupempha amalawi tizilankhuleni zinthu zoti zithandize koma tisatukwane nepo apapa ya. Chabwino. Chifukwa tikatha apapa tikandiapo zauzimu. Tithokoze ku Visanza kuti nanonso mwaperekako maganizo komanso kutipempha ngati nzika kuti tikamaliza amakhala ndithu misa pamudzi pano anthu kuti Eucharistia nikutsatira zonse zochitika za mpingo ndipo tichitepo ulemu. Tithokoze kumva maganizo anu komanso pempho lanu. Zikomo Kwambiri ku Visanza kumeneko achita ndithu mowunikira zinthu zingapo.